أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yine geçen Cuma hutbemde belirttiğim gibi bugün sizlerle Hz. Ebubekir dönemindeki İranlılara karşı yapılan kampanyadan bahsedeceğim. Buna Zatü Selasi veya Kazma Savaşı olarak adlandırılır. Bu Hicretten 12 yıl önce de Batı Selasıl isimli Kazma Savaşı, Hafiyer Savaşları olarak bilinir. Bu Zatü Selasi denilmesinin nedeni zincirlidir. Bunun bir nedeni vardı. Çünkü Arapçada bu zincir ayrıca selasille ilgili olup Arapça selasal çoğuldur, selasil. Bunun bir nedeni vardır. İranlı ordu bütün kendilerini beraberce zincirlemeyi karar verdiler ki savaşın hiçbir üyesi kaçmasınlar savaştan. Selasi savaşında bazı tarihçilere göre bu kabul edilmemiştir. Bu savaş Müslümanlar ile İranlar arasında Kazma denilen yerde gerçekleşmiştir. Onun için buna Kazma Savaşı da denilir. Kazma, Yusra ile Bahreyn arasında bir yer olup Seyfi Ahrar'da o bölgede korku olmasından dolayı Hafir olarak da belirlir. Müslümanlar tarafındaki general Hazreti Halid bin Velid'dir. İranlar tarafındaki generalin ismi Hürmüz idi. Müslüman ordu 18 bin kişiydi sayıca. Yine belirttiğim gibi daha önceden Hürmüz, geçmiş hutbemde de belirttiğim gibi Hürmüz o bütün bölgenin lideriydi. Onun geçmişinde birçok geçmiş İran'ın idarecilerine bağlıydı. İran'ın onurlu kişileri alelade şapka değil, çok pahalı ve değişik şapka giyerlerdi. Saygıdan dolayı kendi seviyesine göre çok pahalı şapka giyerlerdi. Ne kadar yüce makamı varsa o kadar pahalı giyerlerdi. O zaman saygına, asaletine bağlıydı. Hürmüz'ün makamı çok yüksekti. Onun için onun şapkasının değeri 100 bin diremdi. Onun değeri şapkasının. İranlılara göre o en yüce seviyede saygınlığı vardı. Fakat Araplar, Irak'ta oturan Araplar ona nefret ile bakarlardı. Çünkü Hürmüz
çok sertti Araplara karşı, diğerlerine karşı. Araplar ona son derece nefret ederlerdi. Bu Müslüman olmayan Araplardı. Ne zaman onun bir kişinin kötülüğünden bahsedilirse Hürmüz'ün isminden de bahsedilirdi. Yani ona lanet atılırdı. Örneğin bir kişi için şu kişi öyle kötüdür. Hürmüz'den daha da kötüdür. Şu kişi Hürmüz'den daha ahlaksızdır. Şu kişiler Hürmüz'den daha da kötüdür. İnsanlar böyle derlerdi. Bunun sonucu, bu düşmanlığın sonucu kendi sınırlarında hep onlara düşmanlıktan dolayı, hatta Hindistan tarafında da böyle bir plan kurarlardı. Hurmuz'a mektup gönderdi Halid bin Velid. Ama Baat, itaat edin ve böylece korunmaya garanti edin. Ve ayrıca cizye vereceğini de ilan et. Aksi halde siz hiçbir şekilde emniyet içinde olmayacaksın ve kimseyi de kurtaramayacaksın. Ben öyle bir milletim var ki benim, onlar ölmeye hazırdır. Siz hayatı sevdiğiniz gibi onlar da ölümü severlerdir. Hazreti Ali bin Halid'in mektubu Hürmüz'e vardığında o Küsra'ya haber verdi ve beraberce ordusunu topladı. Ve ordusunu toplayınca aceleyle Hazreti Halid'e meydan okumak istedi Kazıma'da. O Hazreti Halid'i o bölgede göremedi. Müslümanların ordusu esas olarak Hafir denilen yere geldiğini haber aldı. Ondan sonra kendi yönünü değiştirerek Hafir'e gitti. Hafir Basra ile Mekke arasında, Mekke'den Basra'ya ilk gidilen yerdir. O ordusunu düzenledi. Hurmuz iki kardeşini sağa ve sola tayin etti. Bunlardan biri Kerem Kabaz, Hani Şücan'dı. İki kişi. İranlılar kendilerini zincirlemişlerdi. Söylendiği gibi bu stratejiye karşı olanlar gördüklerine baktıklarında düşmanların hatırı için zincirliyorsunuz. Bu doğru değildir. Bunu yapmamanız gerekirdi. Bu düşmanlar için daha iyidir sizin böyle yapmanız. Kendilerinin zincirlemesini isteyenler şöyle dediler. Biz bunu öğrendik ki siz niyetiniz kaçmaktır. Hazreti Halid bunu öğrendiğinde Hafir'e geldiğini, ordusunu öğrenince kendi ordusunu alarak Kazıma'ya gitti. Hırmız bunu öğrendi ve derhal Kazıma'ya gitti derhal. Orada kamp kurdu. Hırmız ve ordularını düzenlediler ve orada o suyu olan bir yerde Hazreti Halid bin Velid öyle bir bölümdeydi ki suyu yoktu. İnsanlar şikayet etmeye başladı. Ve herkes ileriye çıksın diye kendi mallarını ortaya koysunlar ve düşmanlar suyu olan yeri ele geçirmek için savaşsınlar. Çünkü Allahü Teala'nın suyudur bu. Bunun üzerine bütün mallar ortaya konuldu ve ordu hazırlandı. Ordu ileriye gitti ve düşmana saldırdı ve korkunç bir savaş ortaya çıktı. Allah-u Teala bir alamet gönderdi. Bir Müslüman ordusunun arkasında yağmur inmeye başladı. Hazreti Halid'e karşı strateji kurdu ve onların savunmasız taburları, ordularına Hazreti Halid'e bir meydan okuyorum dedi ve siz onun üzerine ansızın plan kurdu. Bunun üzerine Hürmüz savaş alanına girdi. Hazreti Halid atına bindi. Hürmüz de atına bindi ve böylece
Hazreti Halid'i düelloya çağırdı. Her ikisi de bu savaşta birbirlerine karşı savaşmaya başladı. Hürmüz Hazreti Halid'i yakaladı ve ondan sonra Hürmüz'ün orduları Hazreti Halid'e bir plan kurdu ve onu sardı. Bu tek tek yapılan savaştı. Buradaki rol, kanun, hiç kimse oraya girmemesi gerekirdir. Fakat kandırarak oraya girdiler. Hazreti Halid onu öldürdü. Ondan sonra bu Hürmüz'ün savunmasız taburuna saldırdı, onları öldürdü. İranlılar yenilince geri çekildiler ve orada 2 kişi gece Müslümanlar onları takip etti ve orada nehrin üzerinde büyük geniş bir köprüde onları öldürdüler. Halid bin Velid beraberce savaş ganimetlerini topladılar ve develer vardı ve zincirler vardı. O zamanki değeri 1000 ve 300 küsür kilo ağırlığındaydı ve ayrıca savaş ganimetler arasında Hürmüz'ün şapkası da vardı. 100 dirhemde Hazreti Ebubekir bu şapkayı alarak Hazreti Halid bin Velid'e verdi. Hazreti Halid zaferlerinin iyi haberini verdi Hazreti. Bu ganimetlerin yarısını ve ayrıca develerle Medine'ye gitti. Bunları fil verdiler. Medine halkı hiçbir zaman fil görmemişti. Medine'de hiç kimse Arap topraklarında bir fil görmediler o güne kadar. Şimdi filler etrafta gezdirilirken oradaki yaşlılar hayret ettiler. Biz ne görüyoruz? Bu Allah Teala'nın yaratıkları arasında mıdır dediler. Belki de bu sahte bir şeydir diye düşünüyorlardı. Hazreti Ebubekir bu fillerle beraber Hazreti Halid bin Velid'e gönderdi. Bu savaşta Müslümanların zaferinin bir nedeni Hazreti Ebubekir'in politikasıydı, planıydı. O Irak'ın halkıyla ilgili Hazreti Halid bunu çok sıkıca uyguladı. Çiftçiler ve nerede yerleşmişlerse orada kaldılar. Sadece küçük bir miktarda cizye ile orada toprak sahiplerinden hiçbir para istenmedi. Salasil Savaşı'nda 1000 verildi. 1000 veya daha askerlere de diğer şeyler verildi. Kazıba Savaşı'nda çok uzun dönem etkisi vardı. Müslümanların gözü açıldı ve bu İranlıların etraftakilerle korku saçtığında bütün onların güçleri ile küçücük bir ordu ile bile karşılaşamayacaklarını gördü. Hatta bu savaş ganimetlerini almalarını bile düşünemiyorlardı. Elbulla'da savaş, başka bir savaş da yine Hicri'nin 12. yılında gerçekleşti. Hazreti Ebubekir, Hazreti Halid bin Velid'e emir vererek savaşa Irak'tan başlaması El-Mulla'da bu sınırda İran körsünde büyük kervanlar Sind'den gelerek Irak'tan ilk önce El-Mulla'da yerleştiler. Hazreti Bulla'nın zaferiyle ilgili olarak 2 şey var. Birincisi Müslümanlar ilk önce El-Mulla ile ilgili olarak zafere ulaştılar. Bununla beraber İranlıları Ömer bin Hattab döneminde orayı tamamen ele geçirdiler. İkinci söylentiye göre zafer Hazreti Ömer dönemindeydi. Allame Taberi'nin anlattığına göre
Bu Hazreti Ömer'in dönemindeydi. Buna rağmen Hazreti Ebubekir'in döneminde Elbulla bu zaferi söylentiye karşıdır. Çünkü Elbullah'ın zaferi 14. yüzyıldaydı hicretten sonra. Hazreti Utba bin Razbad, Hazreti Ömer'in dönemindeydi bu. Elbullah'ın savaşı başka tarih kitaplarında da bahsedilir. Bazı tarihçilerin bildirdiğine göre ilk zafer Hazreti Ebubekir'in döneminde, diğerleri ise bu Hazreti Ebubekir'in değil, bilakis Hazreti Ömer'in dönemindeydi. Her neyse, Elbullah'ın savaşıyla ilgili Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in savaşlarını, zaferlerini görmekteyiz. İlk önce Hazreti Ebubekir'in döneminde bu zaferdi. Daha sonra İranlıların deniz gücünden dolayı insanlar isyan ederek kendi zaferlerine, bağımsızlıklarını kazandılar. Hazreti Ömer zamanında yeniden orası ele geçirildi. Savaşların detayları şöyledir. Selasil Savaşı'ndan sonra Hazreti Halid bin Velid, Musanna kaçan İran ordusunu yakalamak için onlara gönderdi. Oraya vardıklarında savaş ganimetlerini topladılar ve esirleri de aldılar ve Elbullah'a vurdular ve böylece savaş ganimetlerini alarak esirleri de aldılar. Daha sonra Hazreti Ömer'in zamanında bu zaferin detayları şöyle. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Uzba bin Rodman 14. veya 16. yüzyılda hicretin Basra'ya gönderildi. Hazreti Utba orada bir ay kaldı. Oradaki insanlar dışarıya çıkarak ona meydan okundular. Onlar Müslüman olmayan Araplardı. Hazreti Utba onlarla savaştı ve onları yendi. Sonuç olarak geri çekildiler ve şehre gittiler. Hazreti Utba kendi ordusuna döndü. Bu İranlar arasında korku yarattı. Şehire girdiler ve küçük bir şeyle geldiler ve bütün bu yolla şehir boşaltıldı ve Müslümanlar bu malları aldılar ve hem ganimetleri hem esirleri aldılar ve bütün bunlar paylaşıldı ve savaşanlar arasında paylaşıldı. Müslümanlar 300 kişiydi. Mazar Savaşı Mazar Savaşı hicretten 12. yılında bu hicretten sonra Masan da bir kasabadır. Mazar ile Basra arasında 4 günlük bir yolculuktur burası. Bugün insanlarda sefer ayıydı ve her baskı altına girenler, baskı yapanlar öldürüldü. Hürmüz Zat-ı Selase'de Hazreti Halid bin Velid'e meydan okuyordu. O kralına mektup yazarak yardım istiyordu. Kral Kadir liderliğinde bir ordu gönderdi. O ordu Mazar'a geldiğinde Zat-ı Selafe'de Hürmüz yenildiğini ve öldürüldüğünü öğrendi. Yenilgiye uğrayan asker Betul Zalase'de de Karim'le birleştiler ve aralarında bazı başka ordularla birleştiler ve hiç kimse onları bildiremez. Onun için hemen yeniden birleşelim bir yerde dediler. Kaçan ordu yeni orduyla birleştirdiler İran'da ve beraberce bir araya geldiler ve ondan sonra birbirlerine kışkırttılar ve savaşmak için birbirlerini teşvik ettiler. Yeni ordu ile aceleyle ordunun bu general bizimle beraberdir. Allah Teala bize zafer verecektir dediler. Ve düşmanımızdan böylece kurtulacağız. Ve biz yenildiğimizin öcünü alacağız. Onlar mezara kaldılar. Orada general
Secan ve Selasel'den kaçmışlardı. Diğer taraftan düşmanların hazırlığını duyunca Hazreti Musanna ve Muanna Hazreti Halid bin Velid'e haber gönderdiler düşmanların hareketini. Hazreti Halid Karin'de bunu haber aldı ve savaş ganimetleri, Selasil'in ganimetlerini o savaşanlar arasında %50'sini Allah Teala ve Resulüne ve diğerlerini de istediğine dağıttı. Ve sefere gidenler çıkanlara paylaştırdı. Hz. Ebu Bekir'e zaferin haberi gelince onları uyardı. Selasi Savaşı'nda kaçan düşmanlar ve Selaskarin emrinde yeni bir ordu beraberce bir araya geldiler. Yeniden şekillendi. Hazret Halid Nizar'a geldi. Karinlere karşı orada onların arasında savaş başladı ve çok korkunç bir savaştı. Karin savaş alanına girdi. Halid bin Velid'e meydan okudu. Her ikisi de Karin'e geldiler ve Halid'i yakalamadan önce onu yendi ve 3 komander öldürüldü ve İranlılar çok şaşkına döndüler ve savaş alanını bitirdiler. Birçok kişi öldürüldü İranlardan ve kaçanlar gemiye bindiler ve geri çekildiler. Hazreti Halid orada kaldı ve bütün elindekileri savaşanlara verdi. O komandoları öldürenler, generalleri öldürenler ve savaş ganimetlerinin yarısını bıraktı ve diğer yarısını da kahramanlık gösterenlere verdi. Bir kısmını da Hazreti Said bin Numan'a verdi. Onu Medine'ye götürdü. Bu savaşta 30 bin İranlı öldürüldü ve diğerleri de nehirde boğuldu. Ve bildirildiğine göre geri çekilenler, kaçanlar çok korkunç durumundaydı. Onlarda hiçbir şey kalmamıştı. Savaşa katılanlar ve İranları destekleyenler aileleriyle esir edildi. Hasan Basri bunların arasındaydı. Ebul Hasan Basri ile ilgili olarak İmam Hasan Basri'nin babasıydı. Basra'da Sufi idi Müslümanlar arasında. O Medine'ye getirildi İmam Basri ve ondan sonra serbest bırakıldı. Bu zaferden sonra birçok alelade çiftçilere, toprak sahiplerine veya çalışanlara çok nazikçe davranıldı, iyi davranıldı. Onlar hiçbir zorluk veya baskı olmadan cizye vermeleri istendi. Ve onların toprakları bağımsızca bırakıldı ve insanlar Müslümanlar değildir onlar. Hz. Halid bin Velid daha değişik alanlara baktı. Bu ele geçirilen topraklara baktı ve kişileri tayin ederek cizye toplamalarını emretti ve ayrıca askerleri büyük köprülere gidenlere görev verdi. Askerlere orada emniyet ve korumacıları gördü ve ayrıca birçok sistem, haber alma sistemi kurdu İranlardan ve o Hz. Halid'in çok askeri bir becerisi vardı. Dışarıdan insanlar, Kosro'nun insanları Hz. Halid bin o toprağa geldiğinde bütün cesaretlerini kaybettiler. Mezar başında Hira'dan çok uzak değildi. O Galfa yani Delta'ya yakındı. Bu savaştan sonra Hazreti Halid bin Velid daha düşmanların hareketiyle ilgili bilgiler aldı. Onlar nelerdi? Belki onlar bir kere daha Müslümanlara saldırabilirlerdi.
Bundan sonraki savaş Velaca Savaşı. Bu hicretten sonra 12. yüzyılda Kaskar, bu çorak bir toprakta, Bazar'daki oradaki İranlılar çok büyük yenilgiye uğramışlardı. Orada generaller öldürülmüştü. Liderler, İranlı liderler Müslümanlara karşı hazırlanıyor ve daha da büyük hazırlık yaptılar. İran hükümeti de Hristiyanlar bulunmaktaydı. Bakın oraya çağrıldılar onlar ve onlara Müslümanlara karşı savaşması için kışkırtıldılar. Bir ordu tamamen hazırlandı ve ona liderlik bilinen kişiye liderlik verildi ve bu ordu Valaca'ya harekete geçti. Ondan sonra Bakır bin Mayn emri altında kral onu çağırdı. Ordulardan birisi Valaca'da gelerek Müslümanlara karşı savaşmak için kışkırtıldı ve burada değişik şehirde değişik insanlar bir araya geldiler. Hira, Kaskar'da, Kufa ile Basra arasında bir kabile idi onlar da. Belki Hristiyanlar tamamen Müslümanlara yenildiğini kabul etmiyorlardı. Cebaben Saniye general belki de büyük bir ordu ile gönderildi. İranlılar o ordu çok büyük sayıda olduğunu görünce şimdi Hazreti Halid bin Velid'e saldırmaya karar verdi. Hazreti Halid bin Velid ordunun gelişimini duyunca Valaca'da, o zaman Basra'daydı. O bunu uygun buldu İranlılara saldırmak. 3 şekilde saldırabilirdi. Bu tamamen onları yok edebilirdi bu şekilde. Ve çok hayret edici bir plan kurdu onlara. Ve sonuç olarak da Süveyd bin Mükerrin lider olarak o yerde tayin edildi ve onunla orada kalmaya emredildi. O insanlara gittiğinde Tegres nehri kenarında onlara her zaman uyanık olmaları ve hiçbir zaman göz ardı etmemelidirler. Orduya karşı, düşmanlara karşı ordusunu alarak Valaca'ya gitmesi istendi. Ondan sonra düşman ordularına meydan okuyarak çok korkunç savaşlar yapıldı. Halid bin Velid her iki tarafta da bir plan kurdu. Onlara saldırıldı ve İranlılar her iki taraftan da onları arkadan öyle sardı ki gidecek yerleri yoktu. Sonuç olarak İranlılar bunların nasıl öldürüldüğünü bilmiyordu. Düşmanların generali sonuç olarak öldürüldü. Çiftçilere, toprak sahiplerine ve çalışanların hiçbiri öldürülmedi. Onlara çok iyi davranıldı o bölgede ve bütün şehirdekilere sadece cizye vermeleri istendi. Onlar da kabul ettiler. Huleys Savaşı'ndan da bahsediliyor. Bu da 12. Hicretten 12. yılda tutulmuştu. Irak'ta bir kasabadır o bölgede. Hazreti Halid Valaca'ya gittiğinde Bakır ve Valec ve İranlılar çok büyük bir yenilgiye uğrayınca daha da korktular. İranlılar onlar hep birbirlerine bir Ulez denilen yerde geldiler. Asvet Acra İcli onların lideriydi. Aynı şekilde İranlılar İmparatoru Cabenbeş Esber ona mektup yazdı ve ordunu al ve Ulez'e git.
ve Hristiyan arasında veya İranlılar, onlar da bir araya gelerek ordu kurdular. O Jaban'a iyi lider olarak gönderdi ve talimat gelerek insanları savaşa kışkırt, fakat düşmanlara ben gelinceye kadar saldırmayın. Ta ki kendi kendilerine savaşırlarsa onlar Ulas'a gittiler. Camen Vacben İran liderine kendisi gitti. Fakat kralın bir hasta olduğunu Bamen Cazber onu bakmaya geldi. Çünkü hastaydı. Cavan tek başına ordusuyla savaşa gitti. Sefere geldi. Farklı farklı Hristiyanlar, Araplar arasında İranlar, Hristiyanlar bir araya geldiler. Hazreti Ali Hristiyanların güçlendiğini görünce onlara meydan okumak için, fakat Cavan'ın yakına geldiğinin farkında değildi. Hazreti Halid sadece Hristiyanlarla savaşmak için gelmişti. Cavan da oradaydı. Cavan Yüleys'e geldiğinde o zaman Arap olmayanlar Cavan'a sizin fikriniz nedir bu savaşla ilgili? Biz ilk önce haber mi toplayalım yoksa onlara savaşı başlayalım mı başlamayalım mı? Yemekleri bitirdikten sonra onlarla savaşırız. Cavan eğer düşmanlar kışkırtmıyorsa siz sessiz kalın. Onlar eğer sizi sararlarsa sizin yemenize izin vermeyeceklerdir. Onlar Cavan'ın fikrini kabul etmediler. Herkesi çağırarak yemek yemeye başladılar. Hazreti Ali düşmana meydan okumak için geldi ve ordusuna bütün silahlarını bırakmalarını istedi ve bütün bu işler tamamlandıktan sonra düşmanlara dikkat çekildi. Hazreti Halid arkasını ve korumak için diğerlerini Abdülaccid ve Veriz Malik bin Eys neredeler bunlar diye kendilerini korumak için onlar korkudan sessiz kaldılar. Malik ileriye çıkarak Hazreti Halid size ne cesaret verdi? Bana meydan okumak için diğer insanlar korkudan seslerini çıkartmadılar. Şimdi Ceban kendi insanlarına ben size haber vermedim mi? Yemeklerinizi yemeyin diye. Ben herhangi bir generalden korkmuyorum. Savaşta olduğu gibi. Bu insanlar kendi yemeklerini bitirmeden önce cesaretlerini göstererek biz yemeklerimizi bırakacağız ve sonuç olarak biz Müslümanları öldüreceğiz. Ondan sonra yeniden yemeye başlayacağız. Cabban dedi ki Allah-u Teala yemin ederek ben korkuyorum ki siz bu yemeği sadece düşmanlar için bırakıyorsunuz. Sizin zaferiniz sana verilecektir diye düşünmüyorsunuz. Siz bıraktığınız yiyecekleri Müslümanlar yiyecekler çünkü yenileceksiniz. Benim söylediğimi kabul etmiyorsunuz. Ben ne söylüyorsam bunu kabul edin. Bu yemeğe zehir koyun ki eğer kazanırsanız daha az olur ve eğer düşman zafere ulaşırsa en azından arkanızda bıraktığınız düşmana zarar verecektir bu zehirli yemeği yemekle. Bu insanlar zafer onlara verilmiştir diye düşündüler. Hayır dediler. Gerek yok o yiyeceğe zehir koymak. Biz zaten zafere ulaşacağız. Hazreti Halid kendi ordusunu öylesine hazırladı ki daha önceki savaşlar gibi çok korkunç savaşlar başladı. Bamen Cazver onlar geldi diye düşünüyorlardı. Çok cesurca savaşıyorlardı. Cavan bütün orduyla geliyor diye düşündüler. Esas gerçek Baman esas olarak kendi hastalığından dolayı o kralı bırakmadı ve o kendi ordularını getirmedi.
Bahman ile Cavan arasında bir haberleşme olamamıştı. Müslümanlar bu savaşta çok korkunç savaş olmuştu. İranlılar esas olarak Müslümanlardan daha güçlüydü ve Müslümanlar zayıflıyorlardı. Hristiyanlar saldırınca Malik bin Kilit öldürüldü ve sonra Müslümanlar korkmaya başladılar. Caban'a İran orduyu itmeye başladılar ve başka bir ordu da cesaretle Müslümanlarla devamlı ilerlemeye başlamışlardı ve her seferinde İranlılar son derece Müslümanların saldırısına püskürtüyorlardı. Halid bin Velid bu durumun iyi olduğunu görmeyince dua etmeye başladı. Ey Allah'ım, düşmanlara karşı bana zafer verirseniz onların bir tanesini bile hayatta bırakmayacağım ve bu nehir kanla dolanacaktır. Bazı tarih kitaplarına göre Hazreti Halid bin Velid eğer zafer kazanırsa hiçbir tabur canlı kalmayacaktır. Bundan sonra Hazreti Ali kendi askeri stratejisini kullanarak sağ ve soldaki gruplarına savaşa saldırmasını istediler ve Müslümanlara Hazreti Ali talimat vererek düşmanları yakalayın, onları hapsedin, esir edin. Bunlardan başka hiç kimseyi öldürmeyin, size saldırandan başka hiç kimseyi öldürmeyin dedi. Burada araştırmacıların bir notunu gördüm. Zannedersem bu doğrudur diyoruzdur. Birçok tarihçiler de Taberi de dahil olmak üzere Hazreti Halid'in duası ile söz vermişti. Bir gece bir gün bütün öldürüldü ve onlar nehre atıldılar ve oradaki su kanlara dönüştü. Sadece onları savaşmakla kalmayıp esirler bile öldürüldü. Onun için bu nehre bugün bile kan nehri denilir. Esas gerçek olan bu gerçek bulunmamaktadır söylenenlerde. Bütün hepsini nehre atıp da orasını kana dönüştürmek doğru değildir. Bazı tarihçiler bunu abartmaktadırlar. Belki mümkün olan bazen insanlar tarih bir takım hikayeler uydururlar ki bunları Müslümanlara atfederler. Bunlar doğru değildir. Bazı tarihçiler Müslümanların düşmanları ve Müslümanlara karşı ön yargılı dururlar ve bazı olaylara çarpıtırlar ve bütün esirleri öldürülmüş ve böylece nehre atarak onun kanın akmasına neden olmuşlardır. İşte bunlar da bu olaylara ilave edilmiştir. Onlar elinden geldiği kadar Müslümanların haşa barbarca düşmanları öldürdüğünü göstermek istemektedirler. İlk önce savaş kanunlarına göre tamamen eğer esirler normal olarak öldürürler. İslam'ın sisteminde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hidayetinde ve halifeler hiçbir zaman zalimce bu şekilde öldürüldüğü söylenmemiştir. Biz bazen yüzlerce binlerce askerleri görmekteyiz. Onlar savaş esnasında öldürmüşlerdir. Hazreti Halid bin Velid ile ilgili ne zaman savaş olursa o savaş alanında daima tek olarak kendi silahlarını bırakanları, itaat edenleri ve beraberce aynı fikirde olanları kabul etmiştir. Tarihçilerin ihtiraslarına karşı bütün araştırmalara göre neden öldürülmüşlerdir onlar. Her neyse bütün bunlara baktığımızda bu uydurulmuş olaylardır ancak. Buna karar verilir. Tarihçiler, biyografiçiler sadece özellikle detayları
bütün bu alanlarda önemli şeyleri yazarlar. Küçük şeylerden bazıları, hatta bu olaylardan hiçbir zaman bahsetmezler bile bazıları. Esas bu da göstermektedir ki bütün bunlar uydurmadır, uydurulmuştur, çarpıtılmıştır. Yazılar, tarihle ilgili yazanlar, bazı itiraz edilen şeyleri yazarlar ki bunlar kabul edilemezler. Esas olarak bunları abartmışlardır. Kesin olarak Hazreti Halid bin Velid Müslümanlara olan yapılan zalimlikleri gördüğünce onun için biraz sert olmuştur. Ve esirlere onun için serttirler. Bir yazar gerçekte İranlılar gerçek olarak onlar öldürülmemiştir nehirde. Hazreti Halid yönünü değiştirmiş ve Hristiyanları yenilmiş ve öylece sanki otu keser gibi onları öldürmüştür. Çünkü İranlılar her tarafa yayılmış ve böylece bir çerçeveye almışlardır Müslümanları. Durum Müslümanlar Hristiyan ve Arap ve İranlarla çevrilmiştir. Ancak çareleri ancak saldırmaktır. Ve her Müslüman ordu, asker aslan gibi olmuştur. Onları otlar gibi kesmişlerdir. Onlar öldürülmüştür fakat Müslümanlardan öldürenler de olmuştur fakat yaralananlar daha da güçlenmişlerdir. Öyle öldürmüşlerdir ki savaş alanına patır patır dökülmüşlerdir. Müslümanlar öylesine Müslümanların elbiselerinde bile kan vardır. Hazreti Halid bin Velid'in elbisesinin durumu da aynıydı. Yine yerlerde kan içerisindeydi ve sanki su gibi akmaktaydı. Sonuç olarak İranlılar çekildiler ve Müslümanlar onları takip etti. Onları yakaladılar ve öldürdüler. Museviler öylesine çaresizce çekildiler ki birçokları suya atıldı ve boğuldular ve Müslümanlar ondan sonra geri döndü. 70 bin İranlı öldürdü. Yüzlerce 100-130 Müslüman şehit edildi. Tarihçiler hayret etti. Bu kadar Müslümanlar büyük İranlıların ordularını nasıl yendi ve öldürdüler. Biz bunu gerçekten bilmekteyiz ki eğer bu suyun kana dönüşünü gerçek olarak görüyorsak bu yaralanma neticedir. Kendileri de suya attıklarından dolayı böyle olay belki de abartma olabilir. Temelde Hazreti Halid bin Velid ve Müslüman ordular, askerler Hazreti Halid bin Velid'e böyle uyduruk olaylarla olunca itirazlar ortaya çıkar. Öylece Hazreti Halid'e ve Müslümanlara karşı itirazlar bulmaktadır. Bu sadece itirazdan başka bir şey değildir. Müslüman ordular, düşmanlar yok olunca Müslümanlar onları takip etti ve ta ki uzaklaşıncaya kadar onlar geri döndü. Hazreti Halid yemeğin kenarına geldi. Bu yiyecekler hepinizedir dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaştan dönünce yiyecek bulduğunda düşmanların yiyeceğini onları askerlere dağıtırdı. Müslümanlar o yiyecekleri yemeye başladılar. Akşam yemeği olarak. Elberişa Savaşı 12. yılda hicretten sonra Müslümanlara herhangi bir savaş olmadan verilmiştir. Bu Irak'ta olan bir yerdir. Hazreti Halid
Les Savaşı'ndan gittiğinde hazırlık yapmaya başladı ve Abdüşehir'e geldi. Bu alana gelmeden önce yerel halk orayı şehri bırakarak Sıvat'a geldiler. और सवाद में मुंतशिर हो गए। खिलाफत O bölge इराक में वो Hazreti Ömer zamanında मुसलमानों ने ele geçirilmiş ve Sıvat ismi verilmişti ona. Hazreti Halid Müşya उसे सवाद का नाम दिया गया। o bölgede हज़रत खालिद ने अमरीशिया Müşya bir Hira'da yakın bir yerdir. था उसे मुनज़्ज़म करने का हुक्म दिया। अमरीशिया हीरा के बराबर का Müslümanlar Müşya'da bulunurdu. Birçok savaş ganimetleri ele geçirdiler. Hatta Selasil Savaşı'ndan daha fazla hiçbir bu kadar ganimet elde edilmemişti. 2000 dinar orada हिस्सा उन वाले गनीमत के अलावा cesaret gösterenlere verilmişti. Hazreti Halid Cendel denilen yerde iki şehrin zaferinde o Hazreti Ebubekir'e giderek ona gitti ve ona Les Savaşı'nın haberini verdi. Savaş ganimetleri ve savaş esirleri, savaş yarısı savaş ganimetlerinin yarısının saklandığını ve Hazreti Ebubekir'e bütün bunları anlattı cesaretli ve bu o güzel haberi vermenin açıklaması ve Hazreti Ebubekir bundan çok hoşlandı. Onun bu haberi getirmesinde. Senin ismin nedir dedi ona. Benim ismim Cendel dedi. Hazreti Ebubekir harika dedi. Cendel ona bir kadın verilmelidir ve savaş ganimeti olarak ondan da bir çocuğu olmuştur. Hazreti Ebubekir Hazreti Halid gibi birisi doğmayacaktır dedi. İnşallah buna devam edeceğiz. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر